Bore da, a chroeso I wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y 9fed Sul wedi'r Trindod. Mae'n arfer gennym yn Eglwys Dewi Sant ar yr ail Sul o'r mis I gynnal gwasanaeth sydd ychydig yn fwy anffurfiol i'r arfer, ac nid yw'r Sul hwn yn eithriad. Themau'n gwasanaeth y bore yma yw Iesu'n dal gafael ynom pan deimlwn ein bod ar suddo yng nghanol stormydd bywyd. Daiwch, a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein diw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid ei borfa. Dewch I mewn i'w byrth a diolch ac i'w gynteddau a mawl, diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Bendithiwch yr arglwydd ei holl weithredoedd ym mhob man o dan ei lywodraeth, fe enaid, bendithia'r arglwydd. Ceisiwn yr arglwydd ei nerth, ceisiwn ei wyneb bob amser. Mae'r arglwydd ein diw yn ddiw sanctaidd, felly gadewch I ni ddweud wrthon gyntaf yn bod yn edifar gennym am ein camweddau. Dad, maddau ni, pan fyddwn yn hunanol ac anghyredeg mewn meddwl, mewn gair ac mewn gweithred, am hyn a'n pechodau oll, maddau I ni yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Bydded I Dduw holl alluog, sy'n maddau I bawb sy'n wir y difeiriol, drwy gyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
y colect ar gyfer y 9 Sul wedi'r Trindod, gweddiwn. O llalluog Dduw, anfonais ysbryd glân i fod yn fywyd a goleuni Eglwys, agor ein cylonnau gyfoeth dy ras, fel y dygwn ffrwyth yr ysbryd mewn cariad a llawenydd a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Yno, aeth I ogof I aros, a daeth gair yr arglwydd ato yn dweud, beth a wneud di yma, Elias? Dywedodd yntai, bu'n mynd selog iawn dros arglwydd Dduw y lluodd. Cefnodd yr Israeliad ar dy gyfamod, a bwrw dy llora I lawr, a lladd dy brffwydi ar cleddyf. Mae fi yn unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio fi einio Sinai. Yna dywedodd wrtho, dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, bu daear gryn. Nid oedd yr arglwydd yn y ddaear gryn. Ar ôl y ddaear gryn, bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd I sefyll yng ngennau'r ogof. A daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud I yma, Elias? Atebodd yntai, bu'n mynd selog iawn dros arglwydd Dduw y lluodd. Cefnodd yr Israeliad ar dy gyfamod a bwrw dy llor I lawr a lladd dy brffwydi ar cleddyf. Mae fi'n unig sydd ar ôl ac maent yn ceisio fy einio Sinai. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl I gyfeiriad a nialwch Damascus, a phan gyrraeddi, Enina Hasael yn frenin ar Syria, a Jehu fab Nimsi yn frenin ar Israel, ac Eliseis fab Saffat o Abel Mehola yn broffwyd yn dy le. Yn Aml-Oed, gwnaeth i'r disgyblion fynd i'r cwch a hwylio o'i flaen i'r ochr draw, tra byddai ef yn gollwng y tyrfaoedd. Wedi ei gollwng, aeth I fyny'r mynydd o'r neilltu I weddïo, a phan aeth hi'n hwyr, yr oedd yno ar ei ben ei hun. Yr oedd y cwch eisoes gryn bellter oddi wrth y tir ac mewn helbil gan y tonnau, oherwydd yr oedd y gwynt yn ei erbyn. Rhwng 3 a 6 o'r gloch y bore, daeth ef atynt dan gerdded ar y môr. Pan welodd y disgyblion ef yn cerdded ar y môr, dychrynwyd hwy nes dweud, drychiolaeth yw, a gweiddi gan ofn. Ond ar unwaith siaradodd Iesu â hwy, codwch eich calon meddai, my fi yw, peidiwch ag ofni. Atebodd Pedref, arglwydd, os tydi yw,
Gorchymyn i mi ddod at ar y tonne. Meddai Iesu, tyrd. Disgynodd Pedr o'r cwch a cherddodd ar y tonnau a daeth at Iesu. Ond pan welodd rym y gwynt brawychodd, ac wrth ddechrau suddo gweiddodd, arglwydd achub fi. Estynodd Iesu ei law ar unwaith a gafael ynddo gan ddweud, ti o ychydig ffydd, pam y petrysaist? Ac wedi fynd ddringo i'r cwch, gostegodd y gwynt. Yna addolodd y rhai oedd yn y cwch ef, gan ddweud, yn wir, mab Duw wyt ti. Estynodd Iesu ei law ar unwaith a gafael ymheder, ti o ychydig ffydd, pam y petrysaist. Yr unfed adnod 12 o'r bedwaredd bennod 10 o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew. Dwi'n un sy'n gallu nofio, a nofio'n weddol. Dwi hefyd yn mwynhau nofio pan gaf y cyfle. Roeddwn i'n ffodus iawn o dderbyn gwersi nofio o'r ysgol gynradd nes i mi adael yr ysgol uwchradd. Ond, gweitha'r blynyddoedd o wersi, ychydig iawn o fath o dynnau cymhwyster a nyllais i. Dwi'n credu mae'r unig un sydd gen i yw'r bathodyn sy'n dangos y mod wedi nofio 10 medr yn llwyddiannus, neu rhywbeth felly, ond dim byd mwy. Y gwir yw, dydw i ddim yn bysgodyn naturiol, fel rhai sy'n cymryd at y dŵr heb fawr o drafferth o gwbl. Na, mae gen i un anhawster mawr dwi erioed wedi llwyddo i drechu, ac erbyn hyn, dwi wedi rhoi'r gorau o geisio i drechu hefyd. Dwi'n gallu nofio'n iawn, cyn gynted a dwi'n meddwl fy mod allan o nyfnder ac yn methu a rhoi fy nhrad ar waelod y pwll, dwi'n dechrau mynd i banics mawr ac yn suddo fel carreg. Gwn fod yr holl beth yn wirion, ac mae gen i ffrind sy'n bysgodyn naturiol yn dweud wrtha i dro ar ôl tro am ymlacio ac yn nadlu naturiol ac fe wna i arnofio heb fawr o drafferth, fel dwi'n gwneud pan dwi'n gwybod fy mod yn gallu rhoi fy nhrad ar waelod y pwll. Ond haws dweud, na wneud, yn fy mhrofiad i, oherwydd unwaith i mi ddechrau mynd i banics, y peth diwethaf dwi'n gallu wneud yw ymlacio. Felly, pan mae rhywun yn gofyn i mi, wyt ti'n gallu nofio? Ateb heb eithriad yw, na, dim fel ni. Ateb sy'n peri pembleth i'r holwr yn ymal. Mae'n rhyfedd, pan dwi'n teimlo'n gyffyrddus ac yn ddiogel yn y dŵr, mae'r nofio yn dod yn hawdd, ond cyn gynted a dwi'n teimlo fy mod allan o nyfnder, pan mae angen fy holl sgiliau nofio, maen nhw'n fel petai yn diflannu. Felly, bob tro dwi'n darllen am Bedr yn camu allan o'r cwch ar orchymyn Iesu gerdded ar y dŵr ac yntau'n dechrau suddo wrth i ofn gydio ynddo, cydymdeimlaf ag ef yn llwyr. Pa mor wir ydy hynny i ni hefyd, tybed. Pan deimlwn yn gyffyrddus ac yn ddiogel a phopeth o'n hamgylch yn gyfarwydd i ni, mae pethau'n weddol hawdd a gallwn fwrw ymlaen a byw ein bywydau heb feddwl dwywaith.
Ond pan gamwn allan o'r cwch cyfarwydd, cyffyrddus a diogel, a theimlwn allan o'n dyfnder, yna dechreuwn betruso, a mae'n gallu, cael ein meddiannu ag ofn a theimlwn ein bod ar suddo, yn union fel Pedr yn ein darlleniad y bore yma. Mae'r wyrth hon yn dechrau a Iesu yn anfon ei ddisgyblion ar ei ben ei hunain allan yn y cwch hebddo tra aeth yntau weddio ar ei ben ei hunan. Wrth gwrs, roedd nifer o'r disgyblion, a hwythau'n bysgotwyr yn hen gyfarwydd a hwylio ar fôr Galilea. Yr ydym yn ei alw'n fôr, llyn mawr yw môr Galilea mewn gwirionedd. Mae'n tua 3 milltir ar 10 o hyd ac 8 milltir o led. Mae'n cael ei adnabod wrth yr enw llyn Genesaret yn Efengil Luc. Ond roedd y mwyafrif o'r disgyblion yn hen gyfarwydd ar llyn hwn, ac yr oedd y disgyblion yn hen gyfarwydd ar ffordd bydde'r tywydd yn gallu newid yn sydyn ac yn ddisymwth ac yn dirhybydd a'r gwyntoedd cryfion yn codi yn peri'r dyfroedd ferwi a'r tonnau mawr a chryf. A dyna union y ddigwyddodd i'r disgyblion. Roedd hi'n dechrau nosi ac yn sydyn daeth y storm gan adael y cwch mewn helbyl ymhell o ddiogelwch y lan. Wrth gwrs, i'r pysgotwyr profiadol hyn, fel Pedr, fe wyddent yr unig beth i'w wneud oedd dal yn dyn yn y cwch ac aros i'r storm ostegi. Roeddent yn gwybod doedd dim diben ceisio brwydro yn erbyn y gwynt a'r tonnau, roeddent ymeddiant yr elfennau. Does dim awgrym yn Efengil Matthew bod y disgyblion yn ofnus nac yn poeni'n ormodol am ei diogelwch ei hunain yng nghanol y storm hon. Roeddent yn teimlo'n ddigon diogel yn ei cwch. Roedd profiad yn dweud wrthynt fod y cwch yn ddigonol i'w cadw rhag trengi ac nid oedd y gwynt mor rymus â hynny. Ond oedd hynny ddim yn lleihau teimlad y disgyblion o amddifadrwydd llwyr yn wyneb y storm. Ac wrth gwrs, dyna natur y mwyafrif o stormydd a ddawi'n rhan. Maent yn dod yn sydyn ac yn anisgwyl arnom. Ac yn fynych, fe allwn ni deimlo ein bod yn styc mewn cwch bach yng nghanol y môr yn cael ein taflu o un don i'r llall lle fawr o ddewis ac ymhell o ddiogelwch y lan. Ac eto, mae profiad yn dweud wrthym, dim ond i ni ddal gafael yn dyn ar ochr y cwch sy'n gyffyrddus ac yn gyfarwydd i ni a chadw ein llwybr mor syth a chadar na phosib, fe fydd y storm mewn amser yn paso a ninnau'n cyrraedd y lan yn ddiogel. Fel canodd Williams Pantycelyn, ar fôr tymhestlog teithio rwyf, fy nhad sydd wrth y lliw. Pam yr gwyntoedd yn rhio yn hamgylch, y môr yn berwi a'r tonnau yn taflu'r cwch a ninnau ynddo i bob cyfeiriad, nid hawdd yw dal gafael ein ffydd yn y peilot sydd wrth y lliw. Ac eto, y nyfnder ein cylonau, gweithaf yr ofn, fe wyddom nid oes dim arall y gallwn ni ei wneud, ond ymddiried. Ac efallai bod hi'n bwysig yma i ni gofio, wrth i'r Iesu anfon ei ddisgyblion ar draws môr Galilea yn y cwch, ni addawodd iddynt y byddai taith yn ddidrafferth heb storm na helbyl. Ar y degau, yng nghanol stormydd bywyd, dysgwn yn fwy i ymddiried yn ein tad sydd wrth y lliw. Ond yr hyn oedd wedi peri dychryn i'r disgyblion, oedd nid cymaint ei helbyl yng nghanol y storm ar y môr, ond yn hytrach gweld Iesu yn cerdded tuag atynt. Gweddasant yn ei hofn, drychiolaeth yw, rhyw ysbryd yn dod tuag atynt. Dydy pobl ddim yn cerdded ar y môr, ond wedi dweud hynny, nid dyn cyffredin oedd Iesu chwaith. Rhywbeth yr oedd y disgyblion yn araf iawn i ddysgu. Yn wir, cymerodd y groes yr atgyfodiad i'w hargyhoeddi mae Iesu oedd mab Duw. Efallai, y peth sy'n anodd i ni ei dderbyn, yw fod Iesu yn dod atom ni hefyd yng nghanol stormydd bywyd, a hynny mewn ffordd nad ydym yn ei ddisgwyl, ac ar y degau, yr ydym ninnau hefyd yn methu a'i adnabod ef. Nid oedd hyd yn oed llais Iesu, a'i gyfarchiad cysurus, codwch eich calon, my fi yw, yn ddigon i'w hargyhoeddi nhw mae Iesu ydoedd. Ac felly fe gawn Bedr yn ceisio tystiolaeth ganddo, yn gweiddi allan, arglwydd,
Os tydi yw, os tydi yw. Fe allwn glywed yr ymheuaeth yn ei lais. Gorchymyn i mi ddod atat ar y tonnau. Mae'n rhaid i ni gydnabod, ei holl ffeleddau, nid oedd Pedr yn un i ymgilio rhag her. Roedd am fod lle roedd Iesu yng nghanol y storm a'r môr tymhestlog. Felly, ar orchymyn Iesu tyrd, camodd Pedr allan o ddiogelwch y cwch i ganol y tonnau stormus. Ni allwn wadu nad oedd gan Bedr ffydd. Roedd angen ffydd gadarn iawn arno i gamu allan o'r cwch. Roedd neb arall yn y cwch yn barod i fentro a gwneud y fath beth. Ond dyma sy'n anodd i ni ei dderbyn. Ar y degau, mae Iesu yn ein galw ni i gamu allan o'r cwch gyffyrddus a chyfarwydd, i gamu o'r hyn yr ydym ni'n ymddiried ynddo i gadw ni'n ddiogel, i ollwn gafel o'r hen sicrwydd, ac i gamu i ganol y storm ansicr a'r tonnau anwadal, mwyn cael ein dal gan law sy'n fwy cadarn byth, a'i law ef. Nid yw Pedr yn petruso am iddo ddechrau suddo i'r dŵr, ond mae'n suddo oherwydd iddo betruso a cholli ei olwg ar Iesu. Wedi camu o'r cwch, fe deimlodd ei fod allan o'i ddyfnder yn syth, suddodd o dan bwysau ei ofn ac yn ei ddiffyg ffydd yn Iesu ac ynddo'i hunan. A phwy all ei beio, cydymdeimlaf yn llwyr ag ef. A oes yr un ohonom, nad ydym wedi teimlo'r un fath â Phedr ar ryw adeg neu gilydd a gweiddi o ddyfnder ein calon, arglwydd achub fi. Ac yma fe welwn ni y wir wyrth. Nid cymaint yn yr Iesu sy'n cerdded ar y dŵr, ond yn yr Iesu sy'n dal gafael ynom ni. Yr Iesu sy'n dod atom ni yng nghanol stormydd bywyd, yn dod ac yn dal gafael ynom, pan gawn ein gorlwytho ag amheuaeth ac ofnau, ac yn ein cadw ni rhag suddo. Mor waned oedd ffydd Pedr wedi iddo gamio'r cwch i ganol y tonnau tymhestlog, eto mor gryfed oedd llaw Iesu ddal gafael ynddo a'i gadw rhag suddo. Ac ai dyma wir wrthrych ein ffydd. Nid ffydd yn y cwch, cyfarwydd a chysurus, nid ffydd yn ein gallu ein hunain i'n achub ein hunain, ond ffydd yn yr Iesu i gadw ni rhag suddo yng nghanol stormydd sydyn a nisgwyl bywyd a ddaw'n rhan. Yr Iesu yma a'n cwyd ni i'r lan. Amen. Ac fe ddwedwn gyda'n gilydd y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, fy nhonnell po bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w fab, a gymerodd ei natur ddynol, a fi farw drosom ac at gyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw ac yn ymlygu Crist i'r byd. Dyma ffydd yr Eglwys, dyma ein ffydd ni, yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Ar fwrdd am hys log taith
Arglwydd ein Duw, yr wyt ti wedi'n dysgu weddio dros bawb, gwrando ni nawr yn ein hymbiliau dros yr eglwys a'r byd. Gweddiwn dros dy eglwys, a thros gynulleidfaoedd dy bobl ym mhobman. Gweddiwn dros ein dinas, y siopau, yr bwytau a'r busnesau a thros bawb sy'n byw yn gweithio ac yn hamddena ynddi wrth i'r cyfyngiadau lacio a phawb yn dysgu byw yn y normal newydd. Gweddiwn dros bawb sy'n lliwio bywyd ein cenedl, ein dinas a'n cymunedau lleol, wrth iddynt fynd i'r afael a chynlyniadau pellgyrhaeddol y coronavirus a'r drigolion ein cenedl a'r byd. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio yn y celfyddydau, yn ystod yr adeg gan sicr ac anodd hon iddynt. Gweddiwn dros bawb sy'n wynebu sefyllfaoedd anodd bob dydd wrth iddynt helpu eraill, dros ein gwasanaethau brys, ysbytau, parafeddygon, yr heddlu, y gwasanaeth tân. Gweddiwn gyda'n gilydd. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod y dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg, gan i seiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ewch allan mewn llawenydd ac mewn heddwch wir, blwyfia'r bryniau a'r mynyddoedd, foliant o'ch blaen chwi a holl goed y maes gyrant wylo. Dwylo
Blwyfia'r bryniau ar mynyddoedd, foliant o'ch blaen chwi a holl goed y maes sgir a'n dwylo ynghyd o'r ffolir arglwydd yw. Tir o dwylo am nan tir arglwydd yw, tir o dwylo am nan tir arglwydd yw, tir o dwylo am nan tir arglwydd yw, yn llawen bol yn tef. Ewch allan mewn llawen ac mewn heddwch gwir, blwyfiwch bryniau ar mynyddoedd, foliant o'ch blaen chwi a holl goed y maes gur a'n twylo ynghyd o'r ffolir arglwydd yw. Gur o dwylo am nan tir arglwydd yw, gur o dwylo am nan tir arglwydd yw, gur o dwylant am nan tir arglwydd yw, yn llawen mol yn tef. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych. Bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi chwi dangnefedd. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a bo yn eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.